Hari ini kita akan bermain truk. Uh. Ah. Wow. Wow. Wah, Bang Kamal Kamil lagi seru. Haqi ngapain? Haqi. Ya. Cuing. Wow, kereta Bang Kamal bisa naik. Wow.
Tenggelam dia. Truknya itu bang, nanti dia berkunci, ambil. Ambil truk. Ambil truk ini, ambil bang. Mau. Iya, nanti kita ambil di atas ya. Apa yang goyang-goyang. Kok goyang-goyang ini? Bagaimana ini, Dek? Bagaimana? Adik, nggak ibu, adik emang sini. Adik itu tengok itu kan? Adik, nggak ibu. Jangan di, adik. Hentikan abangnya, Dik. Bagaimana? Oke. Bagaimana, Dik? Bagaimana?